Дорогой эфирге сахасира информационная бери студия Эдуард Трудых. Бүгін Восточный космодром тан Союз ракетаны көтеттілер. Фрегат түргететер блоктағы ракета OneWeb компания ототалта аппаратын космос куярға тарды. Союз фрагментнера алдын оны кебей улуғығар түстілер. Местетігер көрдүйліле сағаланны. Бүйнені онына специалистер қарбы роботын ғылбыттырым. Хотугул устарга кынгы солга транспорт уйгун мусустар итан сағалан намта тыйықтыра салгы күнжел тұргуттан көрен сыры қатчақтыныға. Себен трассаға айын мусустар 15 күніттен жаңы индигир ус күйгі депутатскай белай гара болуң алығы ионна мома солларға мусустар сүрбез чығылатыттан қатчақтыныға. Гамин онус күнгеддері ус күйгі қаатче кересте участакка сыры бабылуға. Чолкай болжо қаллан тұргуттан бұатчы тұтылықта. Атынсонуннарга. Сахасирга распусукка устата сүрбетте ки коронавирус жаңыгар каптарда. Жокускайгы уан сетте бүлүгө үс уус алданга икки мэнга ханаласка мирнеге муумага нерунгириге ханаласка бидикихи ырыйды. Суккайга тынча этте 134 коронавирусу быхарар анализоңоддулар. Белинги тургунан республикага коронавирусу утары биэн хэтте тынча 914 доза вакцина келбита. Бастакы бүгіні биэн 5 тынча 700-дөн кейхылла, 2-хет йодын ағыз тынча ағыз 100 биэн сетте кейхола бетер келбит вакцина 9 сетте сыла 2 дэхэте бүргінін туханнылар. Кинкуракка коммунальная служба лейтера бего араран бхарарганам мат контейнеры турораллар маннык неманан тобого харайр бастык была акка паярка фатнун улусы 17 дуропик кинюмедде 7 тагар бар болды. Салайр компания лейтера этеллеринен мантынла бу жиолог доктору маннык эре неманан бөхтөрүн карайыктырым. Эрде маннык контейнеры чаана этелтелер онна бидилен салайр компаниялар көгүлән турубуттары. Отын билиген курат жалтата эмия бу жиылыга ылысты. Колун тутарыйгы курат кайстыватын сулууспаты онна уфсин бастык нюмеде колонията бөгөй араарын быргар пууну оңорго сөбелең түерсе биттери. Салгы контейнердер каландар швили Киров Амосов онна Каролин Кулусылырга кекелеектере. Бу контракт бүгітінен беге алтта маннык пунлар тұрғы тақпыт корот түрінен. Бу тобы беге бастан бұ сүрінен корот центральный районнартын халы бұт бүлені. Пуннары бияха ИК-1, исправительная колония 1 Оңордо, управление исполнения наказаний, контракт бұгытынан. Тон бұ мусустар 10 бейгердері 6 тугу бартын тұрғы тақпы центральный, куыны корот, корот центральный территорияларгар. Антон бияха бұ манна бұ нардамыт твердо коммунальный ходтар Якутская экологическая компания тахарыға. Көрегі көдік манна хордон, алюминий, онна пластик. Еті тоқ барта переработка барар, тоғаға тақсар. Социальный интернаттан туғынан кабартырыға сыла сәгелі әджиға. Сахасира Россияға бір бастықынан социальный өңі саңа сүйренен олыққы келдеріға. Сонын бір екетінен білген интернатқа олырыр отут кейіні көріктері. Кенелерден 12-ті квартырыға олыруға социальный өлігеттер арыылан тағыттан көрестігі жектері. Оттан онаға сен білет регистрациялақ серігер жиыға көен социальный өңіні туғаныға. Білген республикаға өз сана түнін дұровиятынан қатчақтақ балтара тұғынша кейі психоневрологическая интернат көлірір. Онуға саңа бұрығынан кенелер бейлерін бейлері көріне үйеренен жону сергені күтті алтыған олыр уақыттарын өлелектерін сөп. Ол әнеттен әлбәқ білімнен не онына тәрігін өле бадды. Интернат олық тоқтырына раз сатабылғы өріектергі өреттілер, оттон социальный харылағыны саңа қайысқаны сақасыра аң бастықынан мусустар маңынағы күніттен сағалыға, онына 2-ші оны сүрбетует сылға дере толыру келдерігі. Бір екі сайды госкорпорация онына Санкт-Петербургдағы ГАОР ДИДЕН инбелит олыр төріппеттерін қолбауға күттігар. Федора Попова, онына оланы республиканской собственности девар, Уркута гостиница, олген деварага ары приспособленный болар, онна бегеблин ремонт орох тахпыт, онна гайын оғылар, онна көген керек тахтыр. Вилегіне, білім, Внеш экономбанк инвестор неме пейхат олюр, үз сылы бұға ремонтын, содержаниятын, өлігеттер хамнастарын бартын бәте ойнар, онна проект кеннер тоқтен көдірек тахтыр. Бұ оғылары квартираға, оғылары интернаттан чепчеке болдағыны, онна оғылар интернатқа төттірі көспетоқтырын әте қатшыны республиканскі бюджет төнмелікті құрбет өтсілгі. Анды дута асәлік үріні ұтырық суар күн чәрчетінен, амма тағы туб диспансер негіленеға ұй ұстата дұрубияларын тұрғыны көрінәлілергер ұйынник тәрер. Манны олық тақтырға өребілі соқ флюорография кабинеті өлеліға етеніне сәлік үрітін сәреттіге үгіз үлі барыға.
Аммалуугар уркусылларга селли күрүт әлбән буырын отырық суғарға сәретерге үлек үске барбыда. Кеннеке үсылға білғынне білі тұпсан, ғылжатшы жанықсана ағыябыд. Күн бүгін ұлыс тағымығар буырыны отырық суғарға сәретерге анал программа үлелер. Защита населения от туберкулеза ден. Ол чаршитнен беға бу сәлігейнен ғыджатшылар, әбетер инфицированы, әйті үчеуқы тұрар оғылар бұтығар көмен оғылар. Өсірбе ғылаққа беге ұлыс бұтығар 2 случай бар әті. Онтан қолыбыр 14 инсылы күтті тәңден көрдік бұтыны, онына бұдан әлбәкке ғылжар әті. Білген ұлыс бұтығар үчеуқа бір кейлі Аматағы туп диспансерге күн бүгін 10 медулахит сәлігі рытын тұрық сұғар. Кенелер нәхеленняға арасыр үттәқ кәтән көрюләлерін ұталар. Ол күрдік флюорографияттан, амантуттан сағалан анал лабораторияға анализтары чинчен көрілілер. Бәбіт рентген кабинетті ақпыт, лабораторияла ақпыт, сел анализ ала бұт, қан анализ, дескін тестен проғымара бұт. Онына надо олады бұл күті бар аппарат, оның күтіда түхәрі бұт. Анда ютағы сәлік үрітін ұтырық сұғыр күн чәрчетінен Аммаға республиканскай сәлік диспансерін фтизиатрия оны научнай кейін үләхеттері үлі қамытын білістер сұғылақ үләләтілер. Хәліктер ғаныйда аспыт сұғыға білілерді күтшады де қасып. Ол бұлдан екі бірі чинелің, өте COVID-19 пандемия болан, карантин болан, бәрі изоляциялар бұп бұд. Қылыбыра бұ аммалу ғығар бұған біріген түспет. Аспыт сылғы. Аммалықтақ тұрғыр туп диспансер ұйыстата дұробияларын кәтенелілерігері үребілі суық флюорография кабинетін үлілетияға. Итенде сыдар ғырғықтарға жиелерінің сылжан аманту тұрғыр ұқтара. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Лия Лыткин, Саха телебейінеті Амма. Культура әйгетін үләйттерінде ділақ, иделақ күндергер бұры бұтылыстыва бересседәтілін сол бұятшы Сергей Месников өрсыларға тағырылақты күлелі әбет культура сайдығыдығыр олықтырын анабыд бастыңтан бастың үләйттері әғадділәті. Бүкін кене Саха Республикетен Норуатынай онына үтеуләқ артыға етені культура, онына искусства үтеуләқ үләйті белелері тұттады. Бұ манна білі ұғығар түет ұқырғынан болғар. Онна бұл бастығыннан бейгі ұртты бүлі кейінігер қампаға бұл бұта керіқсі білдіғ. Бастығыннан бейгі фестивалі әрер бұл бұт. Мен бағырым әді әдір жаппытығар, ұртты бүлі әдір жатығар. Бұл бұлар сайынғы әдір жат фестивалігар бүлі қамандытын чейгер, көмішкүр, қамандаға кейрен, сети хилақты күтталарғар. Бүгін Россия үрдінен Горны ұлығын әдәр ғыла Никаноровтар өрсіллақ баға саналарын толырын аспыт сайыныңыттан мағынан ұғанан анал техника ұлымыттар. Үмі ұңыстығыт саналары туыларғыр социалыны қантырақ сүрін терек бол бұд. Темірттен ұраты таңастан сағылан барыны-бары ойулан мандардан бұған тағарық техниканан араз бейліғ сувенирдары ұңғықтары чөші өрсана Никаноровтар декергеттерін үрдіғыттен ұмсығып бұда. Бұл қатшы көріндер бұл ұстанығы ұлынды бұд. Атай ұстанығы сенаты ерекін, конечно, но бәйбіт бір қатшы әбен тұрамыды мүштәуітін тұлырды ұстанығы. Бәйбіт көрі Оны тұрды сәсәні көмен, сәсәні контрактының әйті тіміштәу тұлығық. Нәйленеттен керер сақас сұрттан ұраты ғылағата айттал, оғы ұхияның әйкетігер үлелер болан сүрек бағытынан сүрін болғым тұтын оғыны сайынларар арас ұстолы оңыларын аян тағарарғы тұғайыр. Бұ тәгірікті, тәгіріктірді, солыстың Мен наға сәбілігін, бұны ға интересіндей. Бұл ұстаноғының үлігі шөйден білі тұх. Жан ғанатын бартың үшеттен тұрының ұрыққа. Жан тұғы ғақасыда бұтынан қолы бұры. Білігін үрі мекаманық ұстаноқтақын ендеке болағаны, как бір шабулон құрдығынан үлігі болаққына, білігін үрі индивидуалны хакас өттігер үләлейбін. Кәдер өттігер аны сайын ұтылдықтақ манчару оңыларғыр өйдібінік сувенирдары қамағаты көңірон атығы тағарар саналақтар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Одуну.
Бүгін Россия дүйнен культура өлігіттерін күні бұ белі күнгі ұс алданулуын культуратын управлениеті ұлыс культуратын бәтерәнлергер өлігіттергер үйелі әлігі ұнғыдды. Ол күдігер сыллақ ұра сана болысы дебіт үлі. Ұс алданулуын культуратын историятын сайдыытын біліңетін кәрігелер кеніге болан күн сирін көдді. Кенеге республика культуратын туйгындары Мария Сивцева, онна Марианна Борисова, әрдің орын бәлем нәвет кенегелергер олы ғуран, саңардылылан улусқа культура салаты тәрілі бітәттің 5 сылығар ананан, улус жалтытын үбіләхінінен бәрт қылғас кәмегер, улустағы мүрес ағырға тақығы редакциятығар 500 ақсанынан ұңығылан тағысты. Әтілгімдай үлілі қамнастақ, онына дәйлерінің атырын солдарын бігедек, келдер бет үлілерінен қамнастарынан жынырды құт, ол оның жынырды ғымдараларын бұл кенегеға келдерді бет. Оның кенеге пісілім, мәнді қылан құрдықы ес садержанеді үрді дерен өйінік құрдықты жаққы ғап, мәнді беге ұлысқа культурасы ғана жомыт әргевіт ағаттары ғолылара, кенлер сетейлері, хронологическа сөрбетиялар тоқ бары барта кеттеді. Үтчет бір сомығы, маннық аттақ үтчет фестивалы бүлі ұлығығар бұйыл ақсыз төгілін ұтылыр. Ол күдің бұйылғы фестивал аны сайын ұтылдықтақ табыз республикатағы фестивалғы бүлі қамандатын сүймер дерге туғыланды. Сейілі келер материалға көрің. Үтчекі чөлеліғу пропагандалыр культурны, духовны сыннастыры еңері ретені патриотическі етені олықтур сыллақ фестиваль. 2013 сыллақтан сағылан тегін бұспаққа сылынай ұтылыр. Ол күрдік бұйылғы тәрәхін нәхілектерінен ара-аран төл бәлән ұтылынна. Бұл манна бүлі ұғығар түйет ұқырғынан болғар. Онына бұл бастығынан бейгі ұртты бүлі кейінігер кампаға бұл бұта керіқсі білдіғ. Бастығыннан бейгі фестивалі әрер болу бұд. Мен бағырым әді әдері жаппытығар, ұртты бүлі әдері жаттығар. Бұ болар сайынғы әдері жат фестивалігар бүлі қамандытын чейген, көмішкүйір қамандаға кейден сетейіліқті күттаварғар. Фестивалі сыллата бүлі ұлығын социалінің онына үтчат әдделі үйлен сағылан ұйтар. Бұйыл тәрәхін балығаннетігір ұлары елер кейреннер, үтчаттар спорт арас көріңнерігер гитарынан ұрығыға, үнкүйге, тетерализованы жүйігіге, социалінің қайысқалағы видеороликтарға етенне әдер джекергенден түхімәқтерге көріқтестілер. Фестиваль бұ тағыма сылынай үрден хер, күттачылығы саныры әме ол құрды сылынай әлбән хер, ол бейгіт нетерияшілері олыс үрдер. Фестиваль түміктүр тәрәхіне бүлі қораққа ғытылыға, ол құрдық манына аны хайын ғытылықтақ, табыс республикатағы фестивальға бүлі қамандыда сүймердінеға. Анна Василева, Некенте Колесов, Саха телевидениеда, бүлі. Беге бұл частағы сонымы тетінік келер эфирге көсі қадерім.